Kübra sen de öksürüyor musun? Evet Esma. Neden etrafımızdaki herkes öksürüyor? Neden herkes aynı anda yataklara düştü? Uzmanlara göre bunun iki sebebi var. Birincisi, Covid döneminde aldığımız önlemlerin hepsini bir anda bırakmamız ve virüslere gelin dememiz. İkincisi ise virüslerin çatışması. Evet, bu durum aynı anda iki değişik virüsün etkisine maruz kalındığında bir virüsün diğerinin etkisini azaltmasına deniyor. Yani grip virüsü kapmış olsak bile Covid döneminde bunu hissedemedik ama şu anda acısı çıkıyor diyebiliriz. Dediğimiz gibi Covid için alınan tedbirler bizi grip virüsünden de korudu. Ancak bu durum farklı virüslere karşı bağışıklık oluşturmamızı da engelledi. Bu yüzden salgın var kelimesini bir süre daha duyabiliriz. Peki siz de bu aralar halsiz hissediyor musunuz? Bu arada bu ıhlamur, lens değil.